Ti Masakbayan. Maligayang pagdating sa Ti Masakbayan ita, papagayam. Makaparagsak ti agburas kadagiti bunga ti mulatayo a nateng, Tatang. Wen ngarud, anakko. Sapay koma ta kastoy a kanayon dagiti mulatayo. Naglalangtaw ken adu dagiti bungada. Wen ngarud, Tatang. Isuna laeng ta narigat ti agibiahe iti produktotayo. Agasem man, mapan adu nga aldaw ti palabsen, sakbay a makadanontayo idiay pagilakuan iti nateng. Ania ngarud ngay, talaga a kasta, anakko. Ay, adu ti nasken a maaramid ditoy lugartayo. Ngem kasla nabaybay-antayo met, Tatang. Puro barangay road ti kalsada. Ken manmano pay ti makabael nga agpakabit iti kuryente iti babbalayda. Talaga a sulsulinek toy ayantayo, anakko. Adayo iti urbanisasion a kunada. Adu dagiti serbisio ti gobierno a saan a makadanon ditoy lugartayo. Sapay koma ta dumtengto ti panawen a ma-improve daytoy lugartayo, Tatang. Ala, ikarkararagtayo a sapay koma ta dumtengto dayta a gundaway tapno mapadasantayo met ti agnam-ay. Kurang ti naapittayo a nateng ken prutas, a. Kasano a makunam a kurang? Ket mapan met a 10 tons ti naapit idiay a nateng. Kurang kunak la ngaruden. Diay koma nakaad-adu tapno bumaknangtayo a dagus. Ay, sika a talaga, Pedro. Dika kadi pay makontento iti panagbiagtayo? Ket datayo met ti mabigbigbig nga addaan ditoy tributayo. Saan nga umdas dayta. Kayatko diay aglaplapusanantayo iti kinabaknang. Adayo a mapasamak dayta, Pedro. Gapu ta adayo iti urbanisasion ti ayantayo. Isu a nasken nga agyamantayo iti adda a panagbiagtayo ita. Gapu ta nagasattayo pay laeng, kunak manen. Ay, basta, Mirna. Diak agsardeng agsalukag tapno ad-adda a bumaknangtayo. No adda makitayo nga agilaklako dita iti lote, ibagam kaniak, ta gatangantayo. Uray nalawa ti sanikuam, no saan met laeng a masukay, awan met laeng ti serserbina. Ammom, Marson, diak man maawatan ti ugali daydiay a Sheena. Nadlawmo met la gayam ti ugalina daydiay, Margaret. Kasano? Naidumduma dagiti tigtignayna. Kasla saantayo nga agpapada nga aggigian iti away. Dayta ngarud, ulbod pay. Ay. Ket tinawidna ti ugali ti amana. Ha? Sabagay met ketdi, a? Hi, Marson! Ha? Margaret! Umayen ditoy. Kua, panawankayo pay. Ta agsarsaritayo. Ana, duata ti makisarita kenkuana. Ammoyo, ti mama ni tatangko iti lakona a nateng. Isu a kunana a mangala kano iti tangdananna a mangsukay idiay bakante a lotemi. Ay, ket nasayaat a no kasta, Sheena. Wen, Margaret. Hay, kasla diak kabaelan nga imatunan inton ipasublat ni tatangko kaniak. Ha? Wen, siak ti mangtawid iti daydiay. Ket parikutko ngarud ta nalawa unay. Ay, ket diay kabaelam laeng a ti pamulaam, Sheena. Sabagay met ketdi. Kua, planok ngarud a patakderan iti dadakkel a building ken aramidek a resort. Ay, ket wen a. Awan met dakesna. Wen a, adun sa met ti kuartami. Isu a posible a mapasamak dayta. Saan a kas kadakayo. Sakto laeng ti mategteggedan dagiti dadakkelyo. Ania? Sika a talaga, Marson. Apay ngay a dika nagsasao itay? Awan ngarud ti ganasko a makisarita iti kas ken ni Sheena. Ania? Wen, Margaret. Kasano met ngamin? Pagbalinenna a basuraan ti lapayag ti kaduana. Ay, wen ngarud. Diay la kinabaknangna ti kanayonna nga istoriaen. Parammag ngarud, isu a diakon agsayang iti oras a dumngeg kadagiti istoriana. Awan met laeng serserbina. Inso, lakay, ania ngata no agtarakentayo iti baka ken kalding? Nay, mayat sa nga agpayso dayta napanunotmo a, baket. Wen, lakay, Mayat met laeng a pagkuartaan dagiti baka ken kalding. Ilakotayo a, inton umadu. Ngem, pangalaantayo ngay iti igatangtayo iti taraknentayo a baka? Adda met diay bayad ti natengtayo, lakay. Umdas siguro daydiay. Sabagay, ngem kunak ngamin a padakkelek daytoy balaytayo. No para kaniak, mayaten daytoy balaytayo. Nalagda met, awan pagdanagantayo no panagbabagyo. Hustoka, baket. Ngem, kasano ngay nga ilakotayo dagiti dingwentayo no bilang ket adayotayo met idiay siudad? Adu ti agbibiahe ita iti dingwen, lakay. Saan a parikut dayta. Ket no maipapan met iti kaduata a mangtaraken, adda dagiti kakaanakak. Isudanto ti katulonganta. Ala. Padasentayo man nga agpayso ti agtaraken iti dingwen, bareng mapadur-astayo. Wen, lakay. Nasken nga agipundartayo para iti masakbayan, gapu ta saantayo nga ammo no ania ti agur-uray a gasat kadatayo. Mami, siak kadi amin ti mangtawid iti sanikuayo ken ni Daddy? Ay, unayka metten. Apay kadi a dagita ti damdamagam? Kayatko laeng a saludsoden, Mami. Kayatko laeng ti makasigurado. Sheena, anak, saan a nasayaat ti kasta. Amangan no adda pay makangngeg ket adda maibagada kenka. Ania koma ti bibiangda? Kayatko laeng met a maammuan tapno planuekon no ania ti aramidek inton maaddaanakon iti husto nga edad. Anakko, bay-am a dakami pay iti amam ti makaammo iti dayta. Ti ketdi panagadalmo ti intunaram. Saan a bale, ta saan a mapukaw dagiti sanikuatayo. Awan ti papanan dayta no di sika, gapu ta sika laeng ti anakmi. Agyamanak no kasta, Mami. Ngem, anakko, baliwam koma ti gargarawmo. Dika unay agbalin a sopistikada. Nasaysayaat met laeng ti simple ken napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makitak a saan a maiparbeng iti aramidko. Isu nga awan ti rumbeng a baliwak. Paaladak dagiti tallo a disso a patad a lotetayo, baket. Idiay kadi karuotan, lakay? Wen, ta isunto ti pangibulosantayo iti baka kas kada kalding a taraknentayo. Ay, wen a, lakay. Mayat idiay ta nalaka nga agtubo ti ruot, tapno addanto ar-arabenda. Nakasaritak dagiti kakalugarantayo a lallaki. Kayatda met ti umay makitangdan nga agalad, ken nalaka pay ti imbagada a tangdanda, ta tulongda kanon ti dadduma. Dayta ti nasayaat ditoy ayantayo, lakay, ti panagtitinnulong. Ket sapay la koma ta saan a maik-ikkat dayta a kaugaliantayo. Wen ngarud, sapay koma ta agtultuloy agingga iti sumarsaruno a henerasion. Agpayso, Nanang. Pagbalinentayo nga animal farm diay bakante a lotetayo? Wen, anakko. Padasentayo man met ti agtaraken iti baka ken kalding, bareng mapaadutayo. Ket wen a, Nanang. Ay na, magagaranakon a makakita iti animal farm tayo. Ngem, anakko, dimo ibagbaga kadagiti sabali a tao a. Makaammodanto a mangammo. Gapu ta dagita ket saan a rumbeng nga ipalastog iti padatayo a tao. Wen, Nanang, saanko met nga ugali dayta. Nasayaat met no kasta, anakko. Ken saan ngamin a nasayaat nga un-unaan ti agsao. Gapu ta saantayo nga ammo no agballigitayo. Ta no bilang saan, datayo ti nakababain. Wen, Nanang, ammok dayta. Ni Sheena a kaadalak a. Adda kasta nga ugalina. Parammag la unay. Baybay-amon ti kasta a klase ti tao, anakko. Dimo tultuladen. Wen, Nanang. Manong Pedro, kayatyo kadi ti bumaknang? Ta sino koma ti tao a dina kayat ti bumaknang, a, Simon? Adda latta a, Manong. Kalokuan! Amin a tao, arapaapna ti bumaknang. Ngem, apay nga siak, Manong Pedro? Saanko nga arapaapen ti bumaknang. Ti kayatko ket natalinaay a panagbiag. No sika, a, ta awan planom iti biagmo. Adda, Manong. Ngem diak laeng ibagbaga. Maklaatka laengen inton matungpalko dagiti arapaapko. Diak ammo kenka, Simon. Agurayka man. Apay aya a damdamagem no kayatko ti bumaknang? Adda ngamin isingasingko, Manong Pedro. Ania dayta? No kayatmo ti bumaknang, nayonam pay ti pampamulaam tapno umadu met ti apitmo. Ayan ngarud ti pagmulaan, ket namulaan aminen a gardenko. Ay, ket problema aya dayta, Manong Pedro. Di agbirokka, uray dakami ti agmula. Sika met, Simon. Kunak la ketdin no adda mayat a maisingasingmo. Awan met gayam. Husto ti imbaga ni Simon a. Nayonak ti pamulaak tapno ad-adda nga umadu ti kuartak. Kasano koma a mapasamak dayta? Ket awan metten ti lotetayo a mulaantayo. Planok a kasarita ni Inso idiay bangir a sitio. Apagiso, isu ti kaboundarytayo. Amangan no agilako iti lotena. Ania? Dina met la maasikaso. Bassit laeng ti mulmulaanna. Dina siguro kabaelan wenno awan pagpuonanna. Saanak a mamati nga agilako daydiay, Pedro. Ket no nadamagko a pinaaladanda diay nalawa a bakante a loteda, ta binulosanda iti baka ken kalding. No kasta, nagtarakendan iti baka ken kalding? Wen. Saan a bale. Basta padasek latta a kasarita. Agasem man, Margaret. Bumakbaknangkayo itan. Uy, ta ngiwatmo, Marson. Ania a bumakbaknang met a sasawem? Ket wen met. Agasem man. Adda gayamen ti Animal Farmyo. Daydiay laeng, baknangen a dagus? Ket wen a. Dakayo laeng ti adda Animal Farmna ditoy ilitayo. Isu a baknangkayon. Ay na, ti baknang ket diay adu ti kuartana, adu ti sanikuana, adu ti negosiona, kasdiay. Basta, baknangkayon, Margaret. Sapay koma ngarud a ta umadu ti tarakenmi ket makalakokami. Iti kasta, adu ti maitulongmi kadagiti agkasapulan. Ay, ket wen a. Ay, wen gayam. Istoriaak man gayam ken ni Sheena tapno umapal manen kenka. Uy, dika agar-aramid. Amangan no dayta manen ti pangrugian ti parikut. Ammom, Sheena, bumakbaknang da Margaret. Kasano koma a maibagam a bumakbaknang da Marson? Wen a, gapu ta nalawa ti mulmulaanda iti nateng ken prutas. Adu ti lakoda, ken nanayonan manen ti pagkuartaanda. Ania? Wen, Sheena. Apay, dimo ammo a nalawa ti Animal Farmda? Adu ti tarakenda a kalding ken baka. Isuda laeng ti adda kasdiayna ditoy lugartayo. Ket ania koma? Ah? Sigurado, umapalka ania, Sheena. Pakpakawan. Apay koma nga umapalak ket nalawa met ti dagami? Nalawlawa ngem ti daga da Margaret. Ha? Kasla nalawlawa met ti sanikua da Margaret ngem dakayo. Saan a bale, ta siak laeng ti anak, ket siak laeng ti mangtawid kadagidiay. Ket adu ti planok nga aramiden inton makalpasak iti panagadalko, tapno bumaknangkami met. Ania? Wen, Marson, maklaatkanto laengen inton agbalinakton a senyorita. Ania kadi ti nadamagko nga addan Animal Farmyo, Margaret? Pudno kadi? Wen, Sheena. Apay kadi? Amangan met no mapeste amin a tarakenyo. Ania? Ay, saan koma met a kasta a, Sheena. Mabuisitak ngamin ken ni Marson. Gapu ta kunana a bumakbaknangkayon. Ngem ita laeng dayta, Sheena. Adu ti plano ni Dadik a pagkuartaanmi. Saankami met a makikumkumpetensia. Isu a dika koma agsao iti kasta, Sheena. Sikanto met ngamin, Marson, ti la ibagbagam ken ni Sheena. Ha? Apay kadi, Margaret? Ket no kunana kaniak a nasaysayaat kano ti panagbiagna ngem siak. Ania? Ay, apay nga agkatawaka? Ay, talaga nga imbagak daydiay. Gapu ta kayatko a sursuronen ni Sheena. Ngem, talaga ketdi nga ipapilitna a baknangda met. Talaga a saan nga agpaabak. Ala, bay-amon. Awan met la ti serserbina a makidebateka kenkuana. Gapu ta saan nga agpaabak. Mami, adda gayamen animal farm da Margaret? Apay a saan met nga agtaraken ni Daddy iti baka? Saan a kas karina dayta, anakko. Dakkel ti kasapulan a gatad tapno mangrugi iti kasta. Kabaelan ti ama ni Margaret. Apay koma a saan a kabaelan ni Daddy? Ania? Hustoak met, Mami. Nasken a datayo koma ti kababaknangan ditoy ilitayo. Awan koma ti makaabak kadatayo. Sheena, anak, saan a nasayaat ti kasta a kapanunotan. Dika koma agbalin a competitive gapu ta agdudumatayo iti gasat. Basta, kayatko a datayo ti kababaknangan. Isu nga ibagak ken ni Daddy a mangibangon met iti animal farm tayo. Ania? Talaga gayam nga adu ti taraken da Inso a kalding ken baka. Ket nangrugida pay gayamen nga agilakaw. Ay, isu met la gayam nga umapal ni Sheena iti kaadalanna nga anak ni Inso. Kasta kadi? Wen, Pedro. Ket diak kayat ti kasdiay nga ugali ti anakta. Competitive la unay. Di nasayaat no kasta. Ania? Dina kayat ti paartapan? Nasayaat ketdin, kunam? Wen a, ta no kasta ti galad ti maysa a tao, adayo ti turongenna iti biag. Talaga gayam nga adu ti taraken da Inso a kalding ken baka, a. Ket nangrugida payen nga agilakaw. Ay, isu met la gayam nga umapal ni Sheena iti kaadalanna nga anak ni Inso. Kasta kadi? Wen, Pedro. Ket diak kayat ti kasdiay nga ugali ti anakta. Competitive la unay. O di nasayaat no kasta. Ania? Dina kayat ti paartapan? Nasayaat ketdin ti kasdiay, kunam? Wen a, ta no kasta ti galad ti maysa a tao, adayo ti turongenna iti biag. Ania? Wen, Mirna, uray puotem ti kunak. No kasta a kanayon ni Sheena, kabaelannanto a labanan ti amin a karit iti biag. Wen a, ngem nalabes. Agasem ti kunana. Kayatna a datayo laeng kano ti kabaknangan ditoy ilitayo. Aniat klase a panagpampanunot ti kasta? No kasta ti panunotna, adda ngarud katulongak iti planok. Ay na, Pedro, imbes a panuynuyam diay anakta, bagaam ketdi a saan a nasayaat ti kasdiay nga ugali. Diak kayat nga agbalin a managimbubukod ti anakta. Manong Insaw, dadakkelen dagiti dadduma a baka. Ket adda nakasaritak nga ahente, umayda kano alaen. Ay, nasayaat no kasta, Junior, tapno makalakotayo metten. Wen ngarud, Manong Insaw. Ngem diay anak ti dua a kalding, natayda met. Ania? Wen ngarud, Manong. Siguro, gapu ta nairana ti panaganakna iti matutudo. Sayang ngarud. Ay, sayang nga agpayso. Ngem talaga a kasta ti agtaraken. Saan a mabiag amin. Ay, wen ngarud. Saan a bale, masukatanto met laeng. Ay, sabagay met ketdi a. Wen, Junior, basta diyo liwayan a pakanen ken painumen dagiti dinguentayo. Wen, Manong. Ket kasano? Umaykayo kadi inton bigat? Inton bigat ngamin ti imbaga diay aggatang nga iyuumayna. Saanko a masigurado, Junior, ngem no bilang saanak a makaumay, dakayonto lattan ti makaammo. Ay, ket wen a, Manong. Talaga a nagbaliwen ti panagbiagyo. Gapu ta nagaget ni Tatang, kasta metten dagiti innalana a trabahador. Dida binaybay-an ti natengen ken ti animal farm. Isu nga in-inut nga immadu dagiti dinguanmi. Wen ngarud, Margaret. Ket dakkel ti panagyamanmi kadakayo. Gapu ta maysa ni tatangko nga innalanna nga agtrabaho kadakayo. Ket dakkel ti panagyamanmi ken ni tatangmo, gapu ta nagaget. Sipud adda idiay farm, isun ti mangas-asikaso kadagiti dinguan nga uray saan nga ibilin ni tatang. Sapay koma ta agtultuloy ti panagdur-as ti panagbiagyo. Tapno adda latta pakitangdanan dagiti dadakkelko. Panagdur-as ti panagbiagtayo, kunam, a? Ha? Wen gayam ania, Margaret. Ngem no bumaknangtayo amin? Ay, kasla madi met laeng, a. Ta awan ti agtrabaho idiay farmyo, o. Ah? Sika a talaga, Marson. Talaga a naangawka. Insaw, amangan no kayatmo ti agilako iti lotem? Ah? Ay, saan, Pedro. Awan met ti nalawa a lotek tapno agilakoak koma. Uray diay saanmo a pinasukay-an no isu? Ay, pasensiakan. Talaga a saanak nga agilako. Ania? Wen, Pedro, dayta la ngamin ti adda a sanikuak nga ibatikto iti anakko. Umanayto dayta a pangalaannanto iti pagbiagna. Uray bay-anak iti nangina, dika madanagan. Pasensiaka talagan, Pedro. Ngem talaga a saanak nga agilako iti lotek. Saan a bale, maymaysa met ti anakmo. Ken no umanayen ti adda a sanikuam a pangalaannanto iti pagbiagna. Manong Insaw, asino diay kinasaritam itay? Ni Pedro man. Ah, Pedro. Diay taga-Kabangibang a sitio. Wen, Junior, pilitennak ngarud nga agilako iti lote. Awan met ti mailakok. Awan met ti nalawa a sanikuak. Ay, unayen dayta. Saan la ketdin a mapmapnek iti lotena. Ket no nalawa ti pagmulmulaanna iti nateng ken prutas. Wen ngarud, siya pay ipilitna ti gumatang. Paginteresannak idiay bakante a lote, ngem saanko met nga ilaklako daydiay. Ay, ket wen a, Manong. Sayang no ilakom daydiay. Ania ti ammotayo ngay? Amangan no mapatakderanyonto iti balay. Wenno pamulaanyo met laeng. Wen ngarud, isu a diak ilako. Ta no kabaelantayonto, pamulaakto daydiay inton adda umanay a pagpuonantayo. Paidam met daydiay nga Insaw. Apay kadi, Pedro? Kasano ket dinak lakuan iti lotena? Ay na, imbagak ngamin kenka, saan a nalaka ti gumatang iti lote. In-inut a mulmulaanda ti lotena. Isu a baybay-am met koma. Apay ngamin aya nga agintereska la unay? Nalawa met ti mulmulaantayo a. Ngem tagikurangem? Mangkitaka laengen iti sabali a paggatangam. Ni laeng Insaw ti nalawa ti lotena. Ken kayatko idiay gapu ta asideg ditoy. Nadaras laeng ti ipapan idiay no adda obraen. Dimo piliten no dina kayat kunak manen, Pedro. Mapnekka koman iti adda kadatayo. Talaga met ania, Margaret? Ania kadi manen ti ibagbagam, Sheena? Alukuyem man ti amam nga agilako iti lotena. Saan a bale, bayadanmi met iti nangina. No kayatyo, uray doblienmi pay a. Ay, pangngaasim, Sheena. Awan ammok maipapan iti dayta a banag. Bay-am koma a dagiti dadakkeltayo ti agsasarita maipapan iti dayta. Ania? Husto ti imbaga ni Margaret, Sheena. Saantayo nga ammo ti maipapan iti dayta a banag. Isu a saantayon a makibibiang. Ta ayunam daytoy a babai, Marson? Saan nga iti kasta, Sheena. Ibagbagak laeng ti pudno. Ala, husto daytan, Sheena, Marson. Kababain kadagiti kaadalantayo. Amangan no ibagada nga agingga ditoy pagadalan ket aggaapatayo gapu laeng iti sanikua dagiti dadakkeltayo. Oh, Manong Pedro. Adayo met ti nakaituonan dagiti imatangyo. Pampanunotek ngarud, Simon. No linakuanna koma ni Inso iti lotena, madama siguron nga al-aladanda ita. Wenno amangan no addan naibulos a baka ken kalding. Ngem ania ngarud ngay, ket dina met kayat, Manong Pedro. Alangan met a pilitem. Pampanunotek ngarud no ania ti aramidek tapno makibingayak iti lotena. Kursonadak daydiay a pagbalinen nga animal farm. No kasta, umapalkayo ken ni Inso, Manong Pedro? Saan met a kasta. Ngem kayatko laeng ti maaddaan iti animal farm. Dakkel ti ma-income no agilakota iti dingoen. Ngem awan ngarud ti maaramidam, Manong Pedro. Ta uray kasano ti ayatmo a maaddaan iti animal farm, awan met pangibulosam. Mami, diakon kayat ti agadal. Masadutakon. Ania? No kaano nga addakan iti maudi a tukad ti kolehio, ibagam a masadutkan. Nagbayag ngarud ti graduation. Ken maysa, adda tallo nga incomplete ko ita a midterm, ken dua a bagsakko, isu a masadutakon. Kasano a napasamak ti kasta? Kunak man no igagaedmo ti panagadalmo. It-itedmi met amin a kasapulam. Sa ita, adu ti incomplete ken adda pay bagsakmo. Sorry, Mami. Ngem diakon maiyulo ti agadal. Saan a bale, nalawa met ti plantasiontayo. Tulongak laengen ni Daddy a mangidaulo kadagiti trabahador. Unayka metten, Sheena. Panagkunam kadi ket nalaka laeng ti agtrabaho iti garden? Saanak met nga agtrabaho. Idauluak laeng dagiti trabahador. Ken bantayak ida no talaga nga agub-obrada met laeng. Agpanunotka koma iti maminribo, Sheena. Dika mangnamnama iti madama a pagkukuartaantayo. Saantayo nga ammo ti mapasamak inton bigat. Ken ditay ammo ti masakbayan. Awan serserbi ti nagasgastos iti panagadal ni Sheena. Adu met gayam ti bagsakna. Ket ita, dinan kayat ti agtuloy nga agadal. Al-allukoyek nga ituloyna ngem talaga a dina kayat. Saan a bale kano, ta adda met daytoy plantasiontayo, ket tumulong latta kano. Sabagay, husto ti anakta. Isu pay ti maitulongna. Dakdakkel ti maalatayo a kuarta iti plantasion. Wen, addata ditan, Pedro. Ngem sabali latta no adda ti nagadalan ti anakta. Ta para met laeng kenkuana dayta. Panunotem man a naimbag, Mirna. Ania't serserbi ti adal no awan met kuarta? Kuarta ti napateg ita. No para kenka, Pedro. Ngem panunotem koma met ti pagimbagan ken masakbayan ti anakmo. Saan koma a pasig a kuarta ti pampanunotem. Apay ngay, Inso? Adda metten naglinis iti daydiay a banda a nagbeddenganyo ken ni Pedro. Saan a bale a no diay kukua met ni Pedro, baket. Kasla limmabes ngarud iti boundary, lakay. Ania? Ket no nagpatingga idiay puon ti akasia ti beddeng, idiay ti ayan ti Muhon. Ay, talaga a limmampas, lakay. Addadan idiayen ti dakkel a bato. Ay, saan a mabalin a. Apay ngay a kasta metten? Ay, ti nasayaat, lakay. Mapanmo ida danonen. Kasaritam ida a naimbag tapno agsardengda. Nay, kakabsat, asino kadi ti nangibilin kadakayo nga agparaspaskayo ditoy? Ni Manong Pedro, Manong. Pinalinisna gapu ta pamulaanna kano iti nateng. Adda ngamin agsapsapul iti pakitangdananna, ket ditoy ti insurona a pagmulaanna. Ngem kabsat, apay ngay? Dina kadi insuro ti boundary mi? Limmabeskayo ngaminen. Ania? Limmabes, kunayo, Manong? Wen, dita ayan ti puon ti akasia ti nagbeddengan. No kayatyo, mapanyo kitaen ti Muhon nga inkabil dagiti panglakayenmi idi. Pasensiakayon, Manong Inso. Ti insuro ngamin ni Manong Pedro a boundary-yo ket idiay ayan ti kawayan. Isu a sinurotmi ti imbagana. Ay, saan a. Sinakopnan a ti kukuak no kasta. Mala, isardengyon ti agparaspas. Saan a bale. Tangdanankayo ditoy pinaraspasyo a parte ti lotek. Saanen, Manong Inso. Ket pasensiakayon a no limmabeskami. Isu met ngamin ti imbaga ni Manong Pedro. Ala, awan aniamanna, kabsat. Basta ipakaawatyo ken ni Pedro ti insurok a boundary. Amangan no nalipatanna. Pasubo met ni Manong Pedro, Manang Mirna. Apay kadi, Simon? Ket no sabali ti insurona a boundary kadakami, isu a limmabeskami iti lininisan. Kukua met gayamen ni Manong Inso diay dinalusanmi. Ay, nagloko met daydiayen a Pedro. Ket no idiay ayan ti puon ti akasia ti boundary? No kasta, husto ti imbaga ni Manong Inso. Ta diay puon ti akasia ti insurona kadakami a boundary. Wen, Simon, talaga nga idiay ti boundary. Ala, bagaam dagiti tinangdananyo nga agdalus, nga uray saanda pay nga agsubli inton bigat. Kasaritak pay ni Pedro. Margaret, talaga siguro a saanen a sumrek ni Sheena. Masadut siguron a. Kasano, adu met gayam ti bagsakna. Wen ngarud a. Kunak man no nalaing daydiay a tao. Nalaing la gayam nga agparammag. Bay-amon. Saanen nga isu ti pagsaritaanta. Ay, wen gayam. Ania kadi diay inistoria ni Tatang kaniak? Limmabes kano da Tata Pedro iti boundary. Wen, dayta ngarud. Panagkunak, inggagarada daydiay. Ania? Talaga nga inggagarada. Imposible met a no saanda nga ammo. Laklakayanen ni Tata Pedro. Saanna ketdin nga ammo. Amangan no kayatna nga aguman ti sanikua ni Tatang. Ta kasta unay ti panangay-ayona nga agilako. Ngem sapay koma a, ta dinan ituloy no aniaman ti dakes a panggepna. Pedro, ania kadi diay imbaga ni Simon kaniak a sabali kano ti insurom a boundary-yo ken ni Inso kadagiti kakaduana a nagdalus? Naibaga ni Simon kaniak a limmabesda kano. Ket nalawa payen ti nadalusanda a kukua ni Inso. Ket nalpasda kadin a nagdalus? Wen a, nadalusan aminen diay pinadalusmo. Ngem ti dakesna, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag a, ta adda ni Inso, ket pinasardengna ida. Kasanon no dina ida nakita? Daytan ti rugi ti plano, Mirna. Pedro, ania kadi diay imbaga ni Simon kaniak a sabali kano ti insurom a boundary-yo ken ni Inso kadagiti nagdalus? Ha? Naibaga ni Simon kaniak a limmabesda kano. Ket nalawa payen ti nadalusanda a kukua ni Inso. Ket nalpasda kadin a nagdalus? Wen a, nadalusanda aminen diay pinadalusmo. Ngem ti dakesna, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag a ta adda ni Inso ket pinasardengna ida. Kasanon no dina ida nakita? Daytan ti rugi ti planok, Mirna. Ania? No kasta, planom ti amin? Wen, nabainanak iti dina yaannugot nga ilako ti gatgatangek. Isu a daytoyen ti solusionna. Unayka metten, Pedro. Talaga nga agumka. Dika agsao iti kasta, Mirna. Ta no agballigiak iti planok ket bumaknangak, mairanudka. Diak pagtatakkonan ti adu a kinabaknang no nagtaud met iti rinuker nga aramid, Pedro. Konsensiamto met laeng ti kanayon a kalabanmo. Agraduartayon, Marson. Wen ngarud, Margaret. Kamaudiananna. Ngem, daydiay laeng a, ta aginnadayokayon iti nobiom. Saan a bale a, ta agkakalugarantayo met laeng. Ha? Sabagay, agkitkitakayo latta. Wen, Marson, ket ania ngay ti planom? Agsapulka kadi iti panggedam idiay siudad? Saan siguro. No kayat ni tatangmo, Makitangdanak laengen idiay farmyo. Kasla diak kayat ti pumanaw ditoy lugartayo. Sige a, ta ibagak ken ni Tatang, ta uray siak, diak kayat ti umadayo. Tulongak lattan da Nanang ken Tatang idiay farm. Bareng mapadur-astayo pay. Nagturposen dagiti kaadalam, Sheena. Sika laeng ti saan. Ket ania koma, Mami? Nasaysayaat met latta ti panagbiagko ngem isuda. Gapu ta ad-adu ti kuarta. Isuda, masapul nga agbirokda pay iti trabahoda kalpasan ti graduationda. Ngem duma latta, anakko. Gapu ta adda diplomada. Uray a, awan met panagdanagko iti biagko. Gapu ta nakaestablishakon. Kas koma ita, puminpintas ti plantasiontayo. Ket dakkel ti mapaspastrektayo a kuarta. Wen a, ngem saan nga iti agnanayon ket ditoyka latta, anakko. Kasanon no saanmin a kabaelan nga imatunan ti prutasan ken ti ayan dagiti natnatengtayo? Kasanon no kumapoykamin iti amam? Saan a parikut dayta, kunak manen, Mami. Kabaelak ti amin. Apay kadi a kasla mariribukanka la unay, Mirna? Ay, parikutko ngarud ti anakko. Dina kayat ti paisuro. Sabali ti prinsipiona, Manang Bebang. Dayta ngarud ti nadlawko met iti anakmo. Ken agistoria pay dagiti trabahador a kanayonna kano ida a sermonan. Kanayonko met nga ikorektar ti anakko. Ngem diak ammo no apay a kasdiay metten. Isu a kunkunak iti bagik nga agpadada siguro iti ugali ti amana. Dida kayat ti paartapan. Dimo sardengen a bagbagaan ti anakmo, Mirna. Bareng mabalbaliwanna ti ugalina. Wen, Manang Bebang. Didaka piliten nga agbirok iti panggedam no kayatmo ti tumulong ditoy, anakko. Wen, Tatang, diak kayat ti pumanaw ditoy. Ken makitak a dumurdur-as met ti plantasiontayo ken ti panagtarakentayo iti dingwen. Ket amangan no marigatankayon a mangkita no dakdakayo laeng. Wen, anak, kaasi ti Apo, napadur-astayo metten. Ket sapay la koma ta agnanayon daytoyen. Sapay la koma, Tatang. Adda met laeng kadatayo dayta, anakko. No kayattayo a mapadur-as, o di aggaggagettayo pay. Tratuentayo naimbag dagiti trabahadortayo, ken itedtayo ti husto a bingayda. Wen, Tatang. Kas koma ita a panagapit iti pagay, adda dagiti trabahador nga akinkayat iti bagas. Adda met dagiti dadduma a kayatda ti kuarta. No ania ti kayatda, di isu ti itedtayo. Ipaaytayo ti kiddawda tapno ad-adda pay a gumagetda. Pinapanawmo la gayam ni Simon tapno awan ti mangtubngar kadakayo nga agmula iti inagumam a kukua ni Inso, Pedro. Ania nga inaguman a sasawem met, Mirna? Ta ania ti awagmo iti dayta? Binilinmo dagiti dadduma a trabahador a napanda nagtraktor iti lote da Inso. Bayanak laeng iti ar-aramidek, kunak met. Ta no bumaknangak, mairanudka. Pedro, agbaliwka koman. Kitaem man, gapu iti kasta nga aramidmo, tultuladennakan ni Sheena. Awan makitak a dakes iti ar-aramidek. Sa dika man kundisao dita, Mirna. No awanen ibagam, agtalnakan. Derek, agayan-ayatkayo gayam ken ni Margaret? Wen, Sheena. Apay a naipa laeng Margaret ti inayatmo? Addaak met ditoy. Napinpintasak ngem isu. Ha? Ay-ayatenka, Derek. Ngem dinak la ngamin pagan-ano. Ngem, ita ta imbagakon ti riknak kenka. Agpanunotka koman a naimbag. Ania? Wen, Derek, ay-ayatenka unay-unay. Ket sapay koma ta maibaw-ingmon ti panagayatmo kaniak. Enzo, minulaanda metten ti uppat a kinelleng diay nagbeddenganyo ken ni Pedro. Sigurado nga imbilin dayta ni Pedro. Ngem diak kayat ti gulo. Isu a sige. Itulokko nga uray alaendan daydiay. Ngem, amangan no isu metten ti ar-aramidenna no itulokmo nga alaendan ti minulaanna. Kasaritak ni Pedro, mapanak idiay balayda. Sapay la koma ta husto metten daydiay. No ibagak a bayadanna, sigurado a dina met laeng kayat. Ay, anian ni Pedro? Agum met gayam daydiay. Wen ngarud, no inlakok siguro diay gatgatangenna idi, nalabit a dina inaramid ti kastoy. Ngem tagisayangek met ngamin no ilakok. Nagpintas ti lokasion ti dagatayo. Ania ngay ti ammotayo? Amangan no dumtengto ti aldaw nga agpaaramid ti anakta iti balayna idiay. Mayat idiay a pagpatakderan iti balay. Ala, palabsenta pay daytoy nga inaramidna. Ngem sapay koma ta dinan ul-uliten. Immayak, Pedro, gapu ta kayatka a kasarita iti nalapat. Ania koma ti pagsaritaanta, Enzo? Ammok a dakayo ti nagmula idiay lotek. Limmabeska iti boundary. Ha? Ngem sige, itedkon diay minulaanyo. Ngem sapay la koma ta husto metten daydiay. Makontentoka koman iti inalmanam a lotek. Ket no ayan ti boundary, isu koma ti masurot. Kasano nga ammom a dakami, a, Enzo? Ammok a, ta sika ti ka-boundary. Ken nakasaritak ti maysa a taom idi. Sabali ngamin ti insurom a boundary. Ania? Ngem ulitek, Pedro, itedkon kenka ti minulaanyo. Ket sapay la koma ta dimon uliten. Mapnekka koman iti inalmanam. Wow! Limmawa ti talontayo, a, Mami. Nagadu ti bunga diay okra ken paria. Nangina pay ita ti presio. Oh, apay a kasla saankayo a maragsakan, Mami? Saanak a maragsakan. Gapu ta ti lote a namulaan ket inaguman ti amam. Ha? Lote ni Enzo daydiay. Inagaw ti amam, isu a saanak a maragsakan. Kaykayatko pay ketdi a saan koma a nagbunga dagiti mulada tapno maamiris ti amam a saan nga agballigi iti kinaagumna. Diak ammo kenka, Mami. Kanayonmo a kontraen ni Daddy. Idinto a ti pagimbagantayo laeng met ti pampanunotenna. Kayatko a tubngaren gapu ta saan a maiparbeng, anakko. Kasano no ikaronanto inton sumaruno nga aldaw? Ta ti biag, mayarig iti maysa a pilid, kunada ngarud. No ita ket datayo ti adda iti nangato a saad, kasano no inton bigat, ket agkarkaradattayo metten iti pikak gapu iti rigat ti panagbiag? Well, I assure you, Mami, saanto a pulos a mapasamak dayta. Margaret, sapay koma ta maawatannak iti daytoy nga ibagak. Ania dayta, Derek? Lipatennakon. Ania? Ngem apay, ania ti basolko kenka tapno aramidem ti kastoy? Awan. Naamirisko laeng a ni gayam Sheena ti ay-ayatek. Ania? Iti kinaadu ti babbai a mabalinmo a pangisukatan kaniak, ni pay laeng met Sheena. Pasensiakan, Margaret. Ngem kella ta napunas ti panagayatko kenka. Ta ni gayam Sheena ti ipitpitik ti pusok. Sige, Derek. Dika lapdan iti kayatmo nga aramiden. Ngem sapay koma ta naragsakka iti daytoy nga inaramidmo. Pakawanennak koma, ha? Pumanawkan iti sangoanak. Ket agkaduakayon iti daydiay a Sheena. Ket sapay koma ta naragsakkayonto. Nagwinnaswaskamin ken ni Margaret, Marson. Ni, ta apay met? Awan. Nariknak laeng a ni gayam Sheena ti ay-ayatek. Ania? Ni Sheena ti nangisukatam ken ni Margaret? Wen. Ket panagkitak, no ni Sheena ti asawaek, nasaysayaatto ti biagmi gapu ta baknang. Ania? No kinabaknang laeng ti kayatmo, baknang met da Margaret a. Ngem nabakbaknang da Sheena. Ken dika man makibiang kadakami. No kayatmo, di armem ni Margaret. Ay, ita laeng a makitak a nagalas gayam ti ugalim, Derek. Ah? Nagalas kunak manen. Ala, ta ngay winaswasmon ti ayan-ayatyo ken ni Margaret, dimon riribuken. Bay-am a makapag-move on tapno makalipaten. Nasakit ti nakemko, Marson, gapu iti inaramid ni Derek kaniak. Lipatemon ni Derek, Margaret. Saan a rumbeng a sangitam ti kas kenkuana. Gapu ta ubbaw ti panagayatna. Marson. Saanto met laeng a naragsak ti relasionda gapu ta pinasakitandaka. Ad-adda a nasakit ti nakemko gapu ta ni Sheena ti nangisukatanna kaniak. Kasda la mangsursuron. Ala, bay-amon, Margaret. Ag-move on ka ketdi. Makasapulkanto iti lalaki a mangipateg ken mangayat kenka iti napudno. Agyamanak, Derek. Gapu ta naibaw-ingmo met laengen ti panagayatmo kaniak. Wen, Sheena. Naamirisko nga ay-ayatenka met gayam. Ngem, ikarim nga ayatennak met iti kas iti panagayatko kenka. Ta no siak ti lokuem, dimo ammo ti kabaelak nga aramiden. Dikanto lokuen, gapu ta ay-ayatenka ket ngarud. Siguraduem laeng, Derek. Siguraduem laeng. Apay ngata a kastoy, Nanang? Talaga kadi a kakompetensiatayo iti amin a banag da Sheena? Apay kadi, Margaret, anakko? Insukatnak ni Derek kenkuana. Ania? Dayta ti pudno, Nanang. Winaswas ni Derek ti ayan-ayatmi. Ket insukatnak ken ni Sheena. Ay, unay metten ti kasta. Nasakit, Nanang. Ni Tata Pedro, inagawna ti dadduma a lote ni Tatang. Ket ni Sheena, inagawna ti nobiok. Apay a kastoy? Datayo kadi a kanayon ti biktima, Nanang? Ala, nasakit man a panunotem. Ngem aklonentayo lattan ti amin. Saan a bale, ta saan la a maymaysa ti aldaw. No nasipnget man ti lubongtayo ita, dumtengto ti aldaw a makitatayo ti lawag. Kunakto pay ket nga isukatnaka ni Derek, Margaret. Ammok a ginargarim. Ammok a dinadaelnak. Isu a kastoy ti napasamak. Oops! Dinak pabasolen. Ket sapay koma ta saan nga agsaksakit ti nakemmo no napunas ti panagayat ni Derek kenka gapu kaniak. Dika agsigsigurado, Sheena. No nangabakka man ita, saantayo nga ammo iti maudi nga aldaw. Ania? Sapay koma ta naragsakkayonto ngarud iti agnanayon. Ta no saan, amangan no siakto met ti mangkatawa kenka. Apay a nakirelasionka ken ni Derek? Ti ammok ket isu ti kaayan-ayat ni Margaret nga anak ni Enzo. Idi dayta, Mami, gapu ta ita, siakon ti girlfriend-na. Ania? No kasta, inagawmo ni Derek ken ni Margaret? Saan, Mami. Pinutedna ti relasionda ken ni Margaret. Gapu ta siak ti ay-ayaten ni Derek itan. Anian ti kasta nga aramidmo, anakko? Maib-ibusanka kadin iti lalaki, ta ni pay laeng Derek ti inayatmo. Saan, Mami. Talaga la ngamin nga agin-innayatkami ken ni Derek. Ay, sapay la koma ta diyonto ikaro dayta nga inaramidyo. Ay, sapay la koma. Dengka man naimbag ti ibagak, Muklo. Ania kadi dayta, Tata Pedro? Ayabam dagiti kakaduam, ket inton nalawag ti bulan, inkayonto isprayan iti pamatay ruot dagiti mula da Inso. Denggem a naimbag ti ibagak, Muklo. Ania kadi dayta, Tata Pedro? Ayabam dagiti kakaduam, ket inton nalawag ti bulan, inkayo isprayan iti pamatay ruot dagiti mula da Inso. Ania? Ket inton agmulada manen, isu manen ti aramidenyo. Ket in-inut nga agawentayo. Ania? Ngem, Tata! Dika agbuteng. Kabaelanyo dayta. Tapno lumawa ti pagubraanyo, ket adu ti pagtaudan ti kuartatayo. Tata Inso, ay, nakset amin a mulatayo a paria ken tarong. Kasano pay daytoyen? Ania? Ay. Kasano a napasamak dayta? Inisprayanda iti herbicide. Naangot idiay garden. Ania? Naaramid ti pada a tao ti kastoy? Imbes nga agtitinnulong para iti pangimbagan ti kaaduan, saan, ta mangirurumenda met. Tata. Ammok a da Pedro manen ti akin-aramid iti daytoy. Ay, ti kabutangko, amangan no pati dagiti dingwen ket iramanda. Dayta ngarud, barok. Isu a kasaritam dagiti kakaduam, ta agridamtayo amin. Narigat ay no dagiti dingwen ti isublatda. Sigurado a nagango amin a naisprayan, Tata Pedro. O di nasayaat no kasta. Ket inton sumaruno, traktorenyon tapno mulaantayo metten. Ania? Ngem kasano no agririda ngay? Siak ti makaammo, Muklo. Basta agtungpalkayo iti bilinko. Tata. Nagballigitayo iti immuna nga inaramidtayo. Ket kitam man, adun ti maap-apittayo idiay inagawko kenkuana. Isu a mulaantayo ketdin. Tata. Patiek a dinak manen labanan daydiay. Awan maaramidanna no mulaantayo. Takrot daydiay, kunak la ngaruden. Kabutengnak, isu a tungpalenyo laeng no ania ti ibagak. Margarita, anak, idauloam dagiti trabahadortayo. Apitenyo aminen a mabalin a maapit a mulatayo. Kaduak met da Marsaon, ta paaladak ti aglawlaw ti Animal Farm tapno saan a makastrek ti uray asino. Wen, Tatang, ngem ita man pay a kasla idardarasyo ti panagapit. Amangan ngamin no sumro manen ti kinadakes dagiti tattao a mangirurumen, ket isarunoda dagiti dadduma a mulatayo. Ammom metten, anakko, dinadaelda dagidiay kaimulmulatayo. Ay, sabagay met ketdi a, Tatang. Unay metten ti aramid dagiti a tattao. Tatang, ania ngata no lumabantayo met? Ibalestayo ti ar-aramidenda. Dakkel ngamin a riribuk ti mapasamak no kasta man bilang, anakko. Adu ti mairaman. No ngata kasaritatayo ni Tata Pedro, Tatang. Kasta ti planok nga aramiden, anak. Ngem inton malpas a maapit amin a mulatayo. Ania ti gagaram, Inso? Apay nga immayka ditoy balayko? Pedro, immayak ta makisaritaak kenka iti limpio, saan a linulukop. Ania? Ammok a sika ti akin-aramid iti napasamak idiay plantasionko iti natnateng. Ania? Ay, dika man agpabasol, Inso. Dimo met napaneknekan? Uray awan pammaneknekko, ammok a sika latta. Gapu ta sika laeng ti aginteres iti kukuak. Ket pammanekneken ti panangipilitmo kaniak a mangilako iti lotek kenka. Ay, dinak pabasolen, kunak manen. Ta no siak ti agpungtot, dimo ammo ti kabaelak nga aramiden. Dimo met ammo ti kabaelak nga aramiden, Pedro. Isu a no kayatmo ti agbiag iti natalinaay, sardengannakon. Kasla madudog ti pusok a nakakita iti papanaw ni Enzo, Pedro. Ania? Apay nga ar-aramidem ti kastoy? Dika kadi mabuteng nga ikaromto ti ar-aramidem? Apay nga isakitmo daydiay nga Enzo, sika, ha, Mirna? Wenno adda napalabasyo iti daydiay a tao? Ania? Nagrugit metten ti panagpampanunotmo. Pedro, ania la unay ti kayatmo a mapasamak iti biagmo? Ta ultimo mulada ket dinadaelyo. Apay, umanay kadi dayta nga ibaknangmo? Uraykan, Mirna. Dika ngamin makibibiang iti aramidek, a. Awan met lat maitulongmo. Madandanaganak para kenka. Amangan no nakarkaronto ti mapasaram inton dumteng ti tiempo. Planomin ken ni Derek ti agkallaysa, Mami. Nasayaat no kasta. Total, kanayon metten nga umay ditoy balay. Wen, ngem kayatko koma ti bongga a kasar. Anakko, no ania ti kabaelan ni Derek nga ipaay, isu latta koman. Dika agkiddaw iti nagarbo a kasar. Ngem diak kayat ti simple, Mami. Kayatko, siak ti kainggrandian ti kasarna ditoy lugartayo. Apay, namnamaem nga adda kuarta ni Derek para iti ingrande a kallaysayo? Awan, Mami. Pangalaanna koma, ket awan met trabahona. Dayta ngarud ket, anakko. Isu a dika koma agbirok iti nagarbo a kasar. Di tumulongtayo iti gastos. Saan a bale, ta adda met kuartatayo nga aramatentayo. Sigurado a dinak met laeng paayen ni Daddy no ibagak kenkuana. Damagko ket agkasaren da Sheena ken Derek, Margaret. Kasta aya, Marson? Wen, Margaret. Nasayaat a. Nabayagda metten nga agayan-ayat. Saan kadi a nasakit ti nakemmo? Saan. Nabayagen a naka-move on-ak. Isu nga awan ti nasakit a bakrangko nga uray agkasardan. Ay na, maragsakanak a nakangngeg iti dayta, Margaret. Saan a rumbeng nga ibaludmo ti bagim iti napalabas. Sanguem ketdi ti agdama. Wen, Marson, ket agyamanak unay, gapu ta adukayo a mangliwliwa kaniak. Margaret, Juaning baket, kuyogek ti driver a mangilako iti natengtayo. Kabaelanda daytan, Tatang, uray saankayon a sumurot. Wen ngarud, lakay, sigud met a saanka a sumursurot. Wen a, ngem kayatko man ida a kaduaen. Sa pay adu ti maibiahe ita. Ket sika met, Marson barok, makaammokayon ken ni tatangmo ditoy, a? Wen, Tata Inso. Diyo baybay-an dagiti aginak. Diak kayat nga adda saan a nasayaat a mapasamak kadakuada. Wen, Tata, dikay madanagan. Ala, agan-annadkayo ditoy, baket. Margaret, anakko. Dakayo ti rumbeng nga agannad, Tatang, gapu ta agbiahekayo. Ni, ita man pay nga impigsana ti tudo. Ay, wen ngarud, anakko. Sa pay nagbiahe da tatangmo. Ay, wen ngarud, Nanang. Madanaganak. Sa pay napumpunno diay lugan iti nateng. No apay ngamin nga adayotayo iti sentro. Ania ngarud ngay ket ditoy met sulsulinek ti ayantayo. Ay, diak maawatan ti riknak, Nanang. Kasla madanaganak a diak ammo. Ay na, dimo ikkan iti sabali a kaipapanan dayta, anakko. Awan dayta. Marson, anakko. Kartengam, mapanka idiay balay da Margaret. Ha? Apay, Tatang? Adda impadamagda kaniak. Naaksidente kano da Manong Inso, kabayatan ti panagbiaheda. Ania? Ket kumustada kano, Tatang? Nakalasat ti driver. Impandan idiay ospital. Ngem ni Manong Inso, saanda pay laeng a nakadanon idiay ospital, napugsaten ti angesna. Ania? Anian ti kastoy a napasamak? Oh, kaasi met ni Tata Inso. Ala, kartengamon a, anakko. Mapankan idiay balayda. Ta mapanko met ibaga iti kakaduatayo. Ta mapanmi alaen ti bangkayna. Tatang, apay a pinanawannakami? Isu met la gayam a kasta unay ti panagpakadam kadakami. Ay, Inso, lakay. Saorka met. Kellaat met ti panagpakadam kadakami. No ammok la koma a kastay ti mapasamak, saankayo a pinalubosan a nagbiahe. Intantantayo koma pay ti panangibiaheyo kadagiti lakotayo. Ala, huston ti panagsangsangityo, Margaret. Nana Juaning. Nagsakit, Marson. Awan umasping iti sakit a marikriknak ita. Nagsakit ti mapukawan iti ipatpateg iti biag. Maawatak ti riknam, Margaret. Ta uray siak, nadagsen ti riknak iti ipapanaw ni Mang Inso. Ay, nasakit man. Ngem nasken nga awatentayo. Aksidente ti napasamak. Natinnag ti naglugananda. Nauneg ti rangkis a nakatinnaganna. Ni Manong Inso ti nagrabian. Isu a saan a nakalasat. Ket ti met driver, nasken a putdenda met ti maysa a sakana. Nakaababes daytoy a pasamak. Diak ammo no kasano a malipatak daytoy. Nasayaat a no pimmusayan daydiay nga Inso. Anian ti kasta a panagpampanunotmo, Pedro? Adipennaka kadin ni Satanas? Saan met a. Ammok pay laeng met ti agbuteng ken ni Apo Dios a. Apay ngarud a kasta unay ti kinaragsakmo apaman a naammoam a natayen ni Inso? Ay, siempre, awanen ti peste iti biagko. Ammok ti kayatmo a sawen. Maragsakanka iti ipapatayna, gapu ta kayatmo a tagikuaen amin a sanikuana. Ket ita ta awanen ni Inso, ipagarupmo a nalaka ti panangisayangkatmo iti amin a planom. Naalam, Mirna. Naalam ti kayatko a mapasamak. Pangngaasim, Pedro. Maasika koma met kadagiti pinanawan ni Inso. Adda asawa ken annakna. Ken adda dagiti trabahadorna nga idiay laeng ti namnamaenda a pangalaanda iti pagbiagda iti inaldaw-aldaw. Mabalinda latta met ti umay agtrabaho ditoy. Amangan no dakdakkel pay ti bingayda. Agbalbaliwkan, Pedro. Amangan no dika maisalakan no kasta ti ar-aramidem. Ania? Ania a saan a maisalakan a sasawem met, Mirna? Ha? Panawanka man laengen. Awan met laeng ti nasayaat a pagturongan ti saritaanta. Nalpasen ti kasaryo ken ni Derek, Sheena. Mami. Ita ta agasawakayon, agtrabahokayo koman. Ket isu met, Mami. Tumultulongak met a mangidaulo kadagiti trabahador. Ket ni Derek, tumulong nga agasikaso idiay farm. Rumbeng laeng. Saan a mabalin nga agsadutsadutkayo. Sapay kasla nasadut ti asawam. Dakayo met, Mami. Saanyo koma met a pagsawan ni Derek iti kasta. Amangan no masakitan met ti riknana. Masakitan no masakitan. Ngem nasken nga ibagak ti pudno. Ta no addan asawa ti maysa a tao, saan a mabalin nga agsadutsadut. Sheena, kuartam man. Papanam manen, Derek? Adda la papanak inton bigat. Sadino ngarud ti papanam? Mapanak iti ayuyangmi iti gagayyemko, a. Mapanka manen makisugal? Ay, namangtedka ketdin iti kuarta. Idulinmonto met ngamin amin. Dayta la aggasgastos met ti ammom, Derek. Mangtedka wenno saanakon nga agaw-awid ditoy, ha? Sika talaga. O sige, inka mangala idiay walletko. Adda iti uneg ti bagko. Ay, sipud awanen daydi Tata Inso. Kasla awanen ti gaganaygayam dagiti trabahador. Wen ngarud, Marson. Maikawada siguro. Talaga a maikawada, a. Gapu ta idi kaadda ni Tata Inso, inaldaw nga agrikos idiay garden, ken idiayna ibulusan dagiti dingwen. Ay, makapaikaw. Kailiwko unayen ni Tatang. Naanus ngamin, Margaret. Isu a makapadagsen iti rikna ti kellaat nga ipupusayna. Ngem saan a bale. Ituloytayo nga aywanan ti farm. Ket no aniaman dagiti nasayaat a nairugitayo, idi sibibiag pay daydi Tatang, ituloytayo. Saan a bale, ta addakami ken ni Nanang. Wen, Margaret. Aywanantayo ti farm. Gapu ta daytoy ti kinabaknang nga imbatina kadakayo ken kadakami a trabahador. Wen, Marson. Ngem, dita koman pagsaritaan ni Tatang. Ad-adda a makariknaak iti iliw. Ken ad-adda nga agsakit ti riknak gapu iti napasamak ken ni Tatang. Ala, pasensiakan, Margaret. Ay, nalagipko la ngamin ni Tata Inso. Ina, addakon. Yuhu! Ayan, Derek. Nabartekka manen a simmangpet. Sorry na. Naimasanmi ngamin ti nagistoria kadagiti friends ko. Mangibabainka. Dayta la ti ammom nga aramiden. Sorry, kunak metten. Sige, sige, sige. Tinakon maturog. Buisit ketdi ti kastoy. Nabartek ketdi a simmangpet. Nabartek manen ti asawam a simmangpet, Sheena. Sabalin ti nasumokna. Wen ngarud, Mami. Daytan ti ibagbagak idi kenka a kasla sabali ti madlawko iti asawam. Dinak koman sermonan, Mami. Bad mood-ak la ngaruden, nayonanyo pay laeng. Sadut met gayam ti asawam, Sheena. Imbes koma a tumulong a mangasikaso iti farm, saan met ta sabali ti in-intunarenna. Kuyokennak, Muklong. Oh, sadino ti papanantayo, Tata? Mapanta iti balay daydi Inso. Ania? Ania ngay ti mapantayo aramiden idiay? Mapanta pakitaan iti adu a kuarta da Margaret ken Juaning. Bareng mayatdan a mangilako iti animal farm da. Sadino ti papanantayo, Tata Pedro? Mapanta iti balay daydi Inso. Ania? Ania ngay ti aramidantayo idiay? Mapanta pakitaan iti adu a kuarta da Margaret ken Juaning. Bareng mayatdan a mangilako iti animal farm da. Ania? Ngem panagkunak, saanda nga umannugot. Umannugot? Gapu ta awanen daydi tatangna a mangasikaso iti animal farm da. Sabagay, a. Ala, agrubbuatka ketdin. Ket awitem dayta a bag. Riniwriw a kuarta ti linaon dayta. Ket sigurado, maay-ayo daydiay a Margaret. Margaret, da Tata Pedro met ti sumungad. Ania ngata ti gagara dayta a lakay? Ay, wen ngarud, a. Amangan met no adda manen planplanuenna a madi. No adda man idiayanna kenka, panunotem koma a naimbag pay, Margaret. Saanka a basta-basta umannugot iti ibagana. Wen, Marson, ket agyamanak iti palagipmo. Ala, panawanka pay ditoy, Margaret. Wen, ngem dika unay umadayo, a. Amangan no adda madi a panggep dagita. Immayak, Margaret. Nakasaritaka maipapan iti animal farmyo. Apay, Tata Pedro? Ania ti concernyo iti animal farmmi? Ta ngay awanen daydi tatangmo. Amangan no kayatmo a kissayan dagiti napanawanna a negosioyo. Sidada a nakamanggatang. Ania? Awitko itan ti kuarta. Ket no mayadka iti ibagbagak, agbayadak iti milion. Pasensiakayon, Tata Pedro. Ngem saanak nga agilako kadagiti sanikua daydi tatang. Uray diay animal farmyo laeng. Amangan no maringatankayo met la a mangasikaso. Talaga a saanak nga agilako, Tata Pedro. Dagita ti pakalaglagipak iti daydi amak. Ken maysa, adu ti mangnamnama iti daytoy a lote. Gapu ta adu ti trabahador. Ket ditoy laeng ti namnamaenda a pagtrabahuan. Talaga kadi a dika maallukoy, Margaret? Saan, Tata Pedro. Isu a dinakon riribukan. Umdasko man dagiti inalmanyo a sanikua daydi tatangko. Napanan ti anakmo ken ti asawana, Mirna? Ay, ket idiay ayuyangda manen a. Unay metten dagidiay nga agassawa. Dayta la aggasgastos ti ammoda nga aramiden. Nasumokdan ti agsugal. Oh, diak ammo no ania ti agur-uray a masakbayanda. Kasdiayda ngata, agingga't maaddaanda iti anak. Ibagam dayta iti nalaing nga anakmo. Tulongannak a mangbagbaga kadakuada. Ay, napunot ti ulok. Makaungetak iti daydiay a Margaret. Kunam la no asino a kalaingan? Dina ketdin kayat nga ilako ti animal farmda. Maumaakon kadagita nga ibagbagam, Pedro. No ania ngamin ti adda kenka, makontentokan. An-anuem ti adu a sanikua, no mabaybay-am met laeng ti pamiliam. Ay, dimo man ayonan ti punot ti ulok. Sige, panawannak ditoyen. Naabakak iti madiong, Derek. Ania? Ay, sapay naabakak met iti cards. Ay, mano ngay ti impaabakmo? Dakdakkel siguro ngem siak. Dika agunget. Ania ngay, ket agpadata met a mannugal. Agunget manen ni Mami no maammoanna. Agpadakayo met a dayta la agung-unget ti ar-aramidenyo. Kasano? Makapaunget met ngamin ti ugalim no dadduma. Dika man agsao iti kasta. Agpadata nga adda aramidna, kunak manen. Sige, paandarem ketdin ti kotse. Tapno saanta a marabian unay nga agawid. Sheena, agpanunotkayo koman nga agassawa. Bumakbaketak ken lumaklakayen ni Dadim. Isu a dikay koma gastos a gastos iti awan kaes-eskanna a bambanag. Ania? Kitaem man ni Margaret. Pinadur-asna ti farmda gapu ta ammona ti ar-aramidenna. Mami, dinak man ikumpara iti daydiay a babai. Sabali ni Margaret, sabaliak met. Pudno. Ngem tuladem met koma a ti pagimbagan ti in-intunarenna. Saan a dakes ti agaliwaksay. Ngem saan koma met a sugal ti kanayon nga ar-aramidenyo nga agassawa. Nabannogak, Mami. Isu a pangngaasiyo ta agsardengkayo koman a sumanao. Ammom, Margaret, damagko ket mannugal itan da Derek ken Sheena. Ania? Wen, nasaotay gayyemko a trabahadorda. Ay, naimbag ngarud a, ta saan a dakami ti nagkatuloyan ken ni Derek. Wen ngarud a, sigud met ketdi nga adda sadsadutna. Ngem, kunak a no agbalbaliw inton mangasawa. Ngem saan met, ta kasla nakarkaro. Pangnamnamaanda siguro a ti adu a kuartada. Wen ngata a. Ngem, ay na, saantayo nga ammo ti mapasamak inton bigat. Ta ti kuarta, uray kasano pay ti kaaduna, maibus latta. Sabagay, Ngem ammom metten ni Sheena, Marson, uray ania ti ibagbagam kenkuana, saan a dumngeg. Gapu ta ti lattan kaykayatna ti ar-aramidenna. Marson! Marson! Umayka man ditoy! Kertingam! Apay kadi, Margaret? Ania ti mapaspasamak ditoy? Pangaasim, itarayta ni Nanang idiay ospital. Ha?